Et voilà, bien sûr, on souhaite zot tou la bienvenue à travers les ondes de moradio.com. E mo espere ki zot tou finn instal zot tre bien, hein, pou set emision ce soir à travers les ondes de moradio.com. Merci pou zot fidelite. E wi, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan lest ou dan lwes dimond, mo swet zot tou la bienvenue. E mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir. Et oui, bien sûr, n'oubliez pas de partager la page, mes chers amis, kouma zot konn tre bien, si to anvi ekout enn ou de sante atraver lezonn ce soir, sur cette émission, zot bizin fer lapel sur le WhatsApp, le WhatsApp qui est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, kouma zot trouv le nimero, li la, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est ça le nimero ki zot bizin fer atraver le WhatsApp pou zot kapav gagn live and direct, zot kapav koz avek mwa, zot kapav demann zot enn ou de sante ce soir, ouswa zot kapav fer enn koukou kelkenn ou kelkinn ki pe marye, ki pe fer laniverser, et cetera, et cetera. Zot kone kouma laradio sa se passe. Alors donc, c'est à vous de le faire. Le numéro, encore une fois, c'est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, c'est le www.moradio.com. Est-ce que vous êtes prêts ? Nou pa lwin demare cette émission ce soir. Ah oui, c'est moi, c'est zot, c'est nous, c'est le www.moradio.com. C'est kot zot, tranble pa per, mouye pa tranpe. Touzour se nou lamizik ki pe pas avan tou lot zafer. Lontan ti apel sa tcholo, azordi pe dans sa dan salon. Pourtan nou finn viv par sa, finn grandi nou bann zanfan ar sa. Nou sega se nou leritaz, pe koule partou dan nou lavenn. Touzour se nou lamizik ki pe pas avan tou lot zafer. Lontan ti apel sa tcholo, azordi pe dans sa dan salon. Pourtan nou finn viv par sa, finn grandi nou bann zanfan ar sa. Nou sega se nou leritaz, pe koule partou dan nou lavenn. Ki kalite fami, ki kalite, sa kalite bon tan ki nou andoye. Ki kalite fami, ki kalite, sa kalite bon tan ki nou kontan. Ki kalite fami, ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas batas kan zot vinn lakaz. Ki kalite fami, ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas batas kan nou vinn lakaz. Mo kone ki travay zot fer pandan tou sa tan la pou zot ti zil. Mo rapel kan mo ti piti, ti ape swiv zot partou dan bann lotel. John John ti ape anime, Finlay ti ape fer so bas sone. Kankan Bras pran so lagitar, lerla sega la donn so lagam. Mo kone ki travay zot fer pandan tou sa tan la pou zot ti zil. Mo rapel kan mo ti piti, ti ape swiv zot partou dan bann lotel. John John ti ape anime, Finlay ti ape fer so bas sone. Kankan Bras pran so lagitar, lerla sega la donn so lagam. Ki kalite fami, me ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas batas kan to vinn lakaz. Ki kalite fami, ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas batas kan to vinn lakaz. Ki kalite fami, ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas batas kan to vinn lakaz. Ki kalite fami, ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas batas kan to vinn lakaz. Ah, sa mem to bon, me sa mem li bon, me sa mem nou bon, sega. Me sa mem to bon, me sa mem nou bon, me sa mem li bon, sa sega. Balanse. Sa mem sa. Bouze, bouze. E vwala, dir se samdi swar, kapav kaz bataz dan samdi swar, atraver lezond de moradio.com, mes chers amis, zot konn tre bien, mo la avek zot tou le samdi, à partir de 19 heures sur l'onde, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Aport zot lamizik à 100 % de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Alor donk, la, seki nou pou fer, nou fer enn koukou a Kate du côté de YouTube. E nou fer enn koukou a James Rastaline Dia. Enn sali a twa. E osi enn koukou a Marie-Michel, Jocelyne Cotte e Madeleine Dondi. Sali a zot. Et voilà, bien sûr, c'est pas Métro Rétro, non, c'est pas, comment ça s'appelle, Sawale Sega. Me selman, mo amenn zot dan sa ti koulwar la. Enn bonswar e bienveni a Tilamok du côté de YouTube. Enn sali, bienveni a Christophe Métisman. Salut à toi et Françoise Julie. Et voilà, nou fer enn sali, bienveni a Josie One. Salut à toi, Josie. Et sans oublier Lucien One. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, mo la, zot la, e nou tou la, e bien sûr, la, nou pou al ekout enn nouvo son, enn nouvo son ki vien de James Rastalinja. E voilà, li la, li prezan, mo espere ki zot pou apresie so ti sante. Donk, la chanson limem, la chanson s'appelle Mwa, mo ena santiman pou twa. Alor, nou al ekout li, ki zot dir. E voilà. Son nom d'artiste la, j'ai oublié. Mo oubliye son nom d'artiste, me kanmem sa, nou kapav zwe li koumsa. On y va. Mwa, mo ena santiman pou twa. Mwa, mo kontan twa bien for. Mwa ki mo mank twa boukou. Mwa ki mo dir twa ki mo kontan twa. To kone to pa mazinn tousala. Ki kantite to dir avek mo leker. Zordi mo lavi vinn boulverse. Mo santi mwa pou al dan bann move sime. Samem mo'nn asize, mo'nn koz avek twa, to pa'nn konpran mwa. Akoz twa mo pe tonm dan bann move sime. Depresion koumans gagn dan mo latet. Mo pa kone kouma mo pe resibir sa ankor. Mo lespri pe ale. Mo pa pou kapav fer to konfians. Mo krwar to'nn denigre mo konfians. Mo krwar to'nn bles mo leker. To pe zwe avek mo santiman. Nou pa pou kapav kontign koumsa. Mo krwar nou'nn fini par la mem. Nou bizin termine. Avek sa nou pa pou reale. Mwa si mo anvi res enn kote, mo anvi viv sa lavi selibater la, parski mo trouv mwa pli bien. Tomem to finn fer fos ar mwa. Apre ki mo'nn kone ki to ena enn lot dan to lavi, mo santi mwa blese. Leker fer mwa, mo leker derasine. Parfwa mo pe tann dan dezespwar. Souvan mo poz mwa kestion, mo nepli kone kisannla mo pou fer konfians. Mo'nn gaspiy mo letan avek twa. Mo nepli kone kisannla mo pou fer konfians. Mo'nn gaspiy mo letan avek twa. To ti bizin dir mwa ki to pa kontan mwa. To'nn pran mwa pou enn zwe. Kouma mo'nn vinn enn zouzou dan to lavi. Kouma mo'nn fini kouma enn desepsion. Mo nepli kone kisannla mo pou fer konfians. Mo nepli kone kisannla mo pou fer sa konfians la. To pou pe badinn ar mwa avek mo santiman. Et voilà, bien sûr, Mo ena santiman pou twa sur le www.moradio.com. On y va tout de suite avec la prochaine chanson. Et voilà, c'est le www. Zot konn tre bien, mo la, zot la, nou tou la. Et sa-la osi, li la, elle s'appelle La Nikita. Les nou viv. Écoutez les paroles, c'est une santé de l'harmonie, kouma nou dir, ah oui, de l'harmonie. Alor, nou rekoumans li, ki zot dir, nou pez sa ti bouton la, nou ale. Alala. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Sandrine et Denis Lebon. Salut à zot. Et voilà, nou fer enn coucou et bienvenue à Suzy Rachel Frican. Et salut aussi à Jay Blanc Serif et Roxy System Bégué. Bienvenue à zot. Samem nou valer, samem vre kiltir morisien. Fode pa ki nou les sa lien la desire. Seki pli zoli, kan nou fer enn fet isi, kan tou kominote pe amiz ansam. Samem nou valer, samem vre kiltir morisien. Fode pa ki nou les sa lien la desire. Ler mo fet Lasansion, mo partaz gato mari. Ler li fet Lalimier, li pran mem gato Divali. Ler li fet Eid ul Fitr, li pou partaz briani. Letan fet Diprintan, li pran mem gato lasi. Morisien sorti partou dan lemond, li sort Lerop, li sort Lazi, li sort Lafrik, li'nn vinn isi. Sakenn inn vinn ek so kiltir. Nou partaz li ek nou vwazin, Morisien so kiltir melanze. Nou kondane pou nou viv ansam, samem kouler nou larkansiel. Seki pli zoli, kan nou fer enn fet isi, kan tou kominote pe amiz ansam. Samem nou valer, samem vre kiltir morisien. Fode pa ki nou les sa lien la desire. Seki pli zoli, kan nou fer enn fet isi, kan tou kominote pe amiz ansam. Samem nou valer, samem vre kiltir morisien. Fode pa ki nou les sa lien la desire. Ler mo fet Lasansion, mo partaz gato mari. Ler li fet Lalimier, li pran mem gato Divali. Ler li fet Eid ul Fitr, li pou partaz briani. Letan fet Diprintan, li pran mem gato lasi. Ler mo fet Lasansion, mo partaz gato mari. Ler li fet Lalimier, li pran mem gato Divali. Ler li fet And of course, you're listening to www.moradio.com. L'émission Se Koz Zot ki mo la avek zot tou le samdi à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E biensir, si zot anvi ekout enn sega ou de atraver lezonn, zot bizin kone ki zot bizin fer, zot pran zot WhatsApp, zot fer le +44 78 80 76 42 34. Ah oui, c'est le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot kapav fer lapel live and direct sur l'émission ce soir. Alor donk, pa ekrir zot bann sante lor chat ou avoy li lor mo WhatsApp. Non, li pa pou zwe, zot bizin telefone. Ala li la. Sak moman ki nou ti ansam, enn ti zafer ti pe traverse. Koumadir ti partaz nou lam, souvan nou ti pe inspire. Enn partaz lespri, grander lam ki ti pe deroule. Koumadir ti konn nou kamwad depi san bann ane. Souvan dan nou konversasion, ti ena boukou kestion. Pa souvan ti trouv solision, nou lespri tro plane. Parfwa nou ti analize, nou fini par riye. Nou napa ti bann gran lespri, nou ti viv dan sinplisite. Pourtan, boukou letan finn pase. Sakenn ti finn fer so sime. Souvan defwa dan mo panse, enn ti flas traverse, enn zafer pa kapav aste, se lamour avek lamitie. Pa ti ena boukou materyel, me ti ena zoli lide. Souvan defwa ti pe koz Lennon, Luther King, Bob Marley. Nou ti ena boukou respe, zot ti zis apre Bondie. Letan to trap to lagitar, mo trap mo plim, mo papie. Mo ti asize ar mo ti fam anba enn pie badanie. Nou toulede ti pe pez nou nam, mo ti pe frot so lipie. Parfwa enn ti flas traverse, kokin tou mo panse. Ramenn mo leker ek mo lam lwin, lwin dan lepase. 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 Pourtan, boukou letan finn pase. Sakenn ti finn fer so sime. Pourtan, boukou letan finn pase. Sakenn ti finn fer so sime. E wi, pourtan, letan, boukou lontan finn pase, sakenn finn fer so sime. E wi, sir, zot pe ekout lemision de Kot Zot e ki la prezan atraver lezonn de moradio.com, ki la avek zot tou le samdi. E vwala, nou fer enn koukou a Yoni Sauterel. Donk, mo tann dir Yoni inn tir enn nouvo sante, me mo pankor gagn son la, mes chers amis, mo pa pou kapav zwe li pou zot, parski Yoni pankor avoy mwa le son. Donk, de ki anvoye, lerla nou kapav zwe li pou zot. Pou linstan, nou pa pou kapav zwe li. Alor donk, parski mo pankor gagn li. Alor donk, se pou sa. Ale, nou kontigne avek la prosenn sanson ki mo espere zot pou ena boukou de souvenir de set sanson. On va écouter. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et bien sûr, à vous le foie, à vous la voix, à vous le foie, à vous le poumon, à vous le tout. Alor donk, vwala, mo, kouma mo dir zot, mo la avek zot tou le samdi, tou le samdi, tou le mardi e tou le vandredi. Alor, zot kone kouma sa se pas. Alor, nou pou kontigne avek la prosenn sanson toutswit atraver lezonn de Mau Radio. Ton compagnon est parti en voyage. Voudrais-tu profiter de cet orage ? Traversons la barrière de corail jusqu'à toucher le rivage des îles sauvages. Nous sommes des païens de petite morale qui ne prieraient pas pour l'au-delà, comme si le paradis était sur terre. Quand ton âme se retrouve entre mes bras, alors viens, partons vers le large, où personne ne nous voit. Laisse glisser ton corps tout doucement et contre moi. Écoute les bruits des vagues et les chants des oiseaux. Se laisser emporter tout doucement dans le courant. Sur des îles en île de bord à bord, même au plus profond de ma luxure, je n'ai jamais pu oublier ton corps et le souvenir de toi comme une blessure. Alors viens, partons vers le large, où personne ne nous voit. Laisse glisser ton corps tout doucement et contre moi. Écoute les bruits des vagues et les chants des oiseaux. Se laisser emporter tout doucement dans le courant. Alors viens, partons vers le large, où personne ne nous voit. Laisse glisser ton corps tout doucement contre moi. Écoute les bruits des vagues et les chants des oiseaux. Se laisser emporter tout doucement dans le courant. Partons vers le large. Alors viens, tout contre moi. Alors viens. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Cathy Laurie Guillard, e osi enn sali e bienveni a Gérard PK. Alor, bann zot konn tre bien, le samedi soir, se kot zot, se mwa, se zot, se nou, sur le www.moradio.com, lemision zot konn tre bien, Sega, que du séga mauricien et celle de l'océan Indien. Alor donk, vwala, si to anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn se swar, zot bizin fer lapel sur le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. E vwala, mo pou afis le nimero. Alor donk, zot pou trouv li, pou pase enn ti moman. Vwala, se la. Alor, se le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin telefone pou zot demann enn ou de ti sega se swar atraver lezonn. E nou fer enn koukou e bienveni a Idriss Pirougui. Salut à toi Idriss et bienvenue à travers moradio.com. Un salut MJ Fokchak, salut à toi. Joanne, sans oublier Alain, ta sœur et ta maman, bienvenue à toi. Mo vwazin napa le konpran ki mo enn tcholo pir san. Kan zalou la trap li parfwa, li telefonn sa bann la, li si pourtan kontan lamizman. Kan dolo bate li kontan, li si pourtan kontan lamizman. Kan dolo bate li kontan. Pou donn li sa lagam enn swar, mo ti invit li kot mwa. Son tab la koumans apel li, li pa ti pe kapav tini li, si pourtan kontan lamizman. Kan dolo bate li kontan, li si pourtan kontan lamizman. Kan dolo bate li kontan. Done, done, donn sega ankor. Done, donn sega pli for. Done, done, donn sega ankor. Done, donn sega pli for. Tab la bate pou donn lagam, nou boutey pase, nou bizin bam bame. Done, done, donn sega ankor. Done, donn sega pli for. Done, done, donn sega ankor. Done, done, donn sega pli for. Tab la bate pou donn lagam, tou boutey pase, nou bizin bam bame. Mo vwazin li fini konpran, tou le wikenn pou koumsa, dan lasemenn li amenn mwa, pou mo invit li rann li, si pourtan kontan lamizman. Kan dolo bate li kontan, li si pourtan kontan lamizman. E kan dolo bate li kontan. Lontan li dir mo ti deranz li, aster la li pe deranz mwa. Labwason la ki pe kontrol li, gete kouma li kas li sa, li si pourtan kontan lamizman. Kan dolo bate li kontan, li si pourtan kontan lamizman. E kan dolo bate li kontan. Me done, done, donn sega ankor. Done, donn sega pli for. Done, done, donn sega ankor. Done, donn sega pli for. Tab la bate pou donn lagam, tou boutey pase, nou bizin bam bame. Eh oui, il fait soleil, il fait soleil sur Londres. Mo sir qu'il fait soleil sur France aussi. Et il fait soleil partout dans l'Europe ce soir, je l'espère très bien. Et bien sûr, si to anvi telefone pou demann enn ou de ti sega atraver lezonn, zot konn tre bien le WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit. C'est le +44 78 81 76 42 34, mo redir. C'est le +44 78 81 76 42 34. Done, donn sega pli for. Done, done, donn sega ankor. Done, donn sega pli for. Tab la bate pou donn lagam, tou boutey pase, nou bizin bam bame. Et voilà, bien sûr, mes chers amis. Ankor enn fwa, mo redir zot, se si zot anvi ekout enn sega ou de atraver lezonn, saki zot bizin fer, zot bizin fer lapel telefonik sur le +44 78 81 76 42 34. Sa nimero la, se enn WhatsApp, rien à payer. Alor donk, se a zot de le fer, se a zot de le fer. Mwa, mo pa pou kapav fer nanye pou zot. Mwa, se zot ki bizin, parski mwa, mo nek zwe lamizik ki mo anvi zwe, ki mo le zwe. E si zot anvi ekout enn sega ki zot pa pe tande se swar, se a zot de demande se sega atraver le WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Sega lari maler, sega lontan tcholo, fode tann son baya, seki kontan tonbe, oh, oh, oh. Seki kontan met tchoule, we. Sega lontan lapo, sega lontan douler, sakouye, sakouye baya, seki kontan rekile. Seki kontan bat lame, we. Tila e, tila e, tila e, watchalile. Tila e, tila e, tila e, watchalile. Tila e, tila e, tila e, tila e, tila e, watchalile. Tila e, tila e, tila e, tila e, tila e, watchalile. Ti ena sega dan kan, ti ena sega dan kan, ti ena sega dan kan, ti ena sega dan kan. Sakenn so rouler dan lame, waya. Dega dan lari, lape done. Rikann bate, sakouye maravann. Sa sega dan lari. Tila e, tila e, tila e, watchalile. Tila e, tila e, tila e, watchalile. Tila e, tila e, tila e, tila e, tila e, watchalile. Tila e, tila e, tila e, tila e, tila e, watchalile. Ti ena sega dan kan, ti ena sega dan kan, ti ena sega dan kan, ouh, ti ena sega dan kan. Sega lari touye, sega lari lagam, fode tann son baya, seki kontan roul leko, seki kontan met tchoule, we. Sega lontan mizer, sega lontan kouler. Waw, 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 du côté de Curepipe. Alé fer enn koukou a Paola, a Cheikh Adam. Salut Paola. E voilà, osi nou fer enn koukou e bienvenue à Lindsay Curin. Salut à toi, Lindsay. Mo espere finn bien pase sur lot emision ce soir. Et voilà Benjamin Charles. Salut à toi, Benjamin. Aha. Aha. Et voilà, nou, let's say hi to Nathalie and Dominique Kounsami. Hi to you. And of course, Monsieur Tilamok limem. Un salut et bienvenue aussi à Jovenita Laroubark. Coucou à toi, bienvenue à travers moradio.com. E mo swete ki zot pou pas enn tre bon moman avek mwa se swar. Alor la, nou pe sofe, hein, nou pe sof ravann la, e taler nou bat li. Alor donk, voilà, si zot anvi telefone, zot pou kapav telefone a partir de 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe. Zot kapav demann zot enn ou de ti sega atraver lezonn. Ou sinon, zot kapav fer enn ti koukou, enn sali a kelkenn ou kelkinn ki pe fer zot laniverser, ki pe marye, ki pe fianse, ki gagn ti baba, et cetera, et cetera. Lalign telefonn pou ouver a partir de 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe. Le numéro de WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34 pour vos demandes de chansons. E zot anvi fer enn ti koukou a kelkenn ou kelkinn, c'est à vous de le faire sur le WhatsApp. E vwala, nou met enn serye. Charles, passe mes bonjours, Paolo, Paola, Paola plutôt, passe mes bonjours à Charles. Et toute la famille Cheikh Adam, bien sûr. Pa siperfisiel, li tou bien natirel. Tande, tande. Kalite enn fam, li trouv dan so personalite. So feminite avek so bote, sa mo adore. Lasediksion lamour finn anvayir mo lavi. Ay, ay, ay. Nanye pena linportans sof mo lamwatie. Mo leker finn inpregne avek tou to lamour. Tou mo lespri antie, mo lekor pa gagn reziste. Kan to dir mwa mo lamour dou, ah là là. Sa resof mo leker, mo santi mwa lom. Un salut et bienvenue à Alain René. Et salut à toi, Alain René. Donn mwa bonner to lebra, rekonfort mo santiman avek saler to lekor. Kan to dir mwa mo lamour dou, sa resof mo leker, mo santi mwa lom pli ere. Souvan, donn mwa bonner to lebra, rekonfort mo santiman avek saler to lekor. Kan to dir mwa mo lamour dou, sa resof mo leker, mo santi mwa lom pli ere. Souvan, donn mwa for dan to lebra, rekonfort mo santiman avek saler to lekor. Mo finn sedwir par labote ki to posede. Pa siperfisiel, li tou bien natirel. Kalite enn fam, li trouv dan so personalite. To feminite avek to bote, sa mo adore. Lasediksion lamour finn anvayir mo lavi. Nanye pena linportans sof mo lamwatie. Mo leker finn inpregne avek tou to lamour. Tou mo lespri antie, mo lekor pa gagn reziste, non. Kan to dir mwa mo lamour dou, sa resof mo leker, mo santi mwa lom pli zwaye. Tande, tande. Donn mwa for dan to lebra, rekonfort mo santiman avek saler to lekor. Kan Dir mwa mo lamour dou. Sa resof mo leker, mo santi mwa lom pli ere. Souvan, to se mwa pou dan to lebra, rekonfort mo santiman avek saler to lekor. To dir mwa mo lamour dou. Sa resof mo leker, mo santi mwa lom pli zwaye. Souvan, to se mwa pou dan to lebra, rekonfort mo santiman avek saler to lekor. To dir mwa mo lamour dou. Sa resof mo leker, mo santi mwa lom pli ere. Souvan, to se mwa pou dan to lebra, rekonfort mo Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com. Mo la, zot la, nou tou la, e lamizik isi, e li la. Alor donk, nimero telefonn la osi, li la. À partir de 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe, zot kapav koumans fer zot lapel telefonik e demann zot bann ti morso ki zot anvi ekoute atraver lezonn ce soir. Zot konn tre bien koman sa se passe tous les vendredis soir. Alors donc, voilà, c'est à vous de jouer. Ah oui, c'est à vous de jouer, on y va tout de suite, la prochaine chanson. Ouver to laport, ti madam. Ouver to laport, to madam. Ouver to laport, ti madam. Les Robert Soulard rantre. Ouver to laport, ti madam. Ouver to laport, to madam. Ouver to laport, ti madam. Les Robert Soulard rantre. Si zame ou'nn tann tanbour rezone, ale fer enn letour lot kote. Kouma tonton la li apele, toutswit matant la ransene, apre sega tanbour pou deroule. Mesaz ki zot pe evoke, lavi nou bann granparan dan lepase. Otile, ola e ola lile, sa kot ki zame nou bliye, pou fer lanbians la kontigne. Si zame ou'nn tann tanbour rezone, ale al fer enn letour lot kote. Kouma tonton la li apele, toutswit matant la ransene, sega tanbour pou deroule. Mesaz ki zot pe evoke, lavi nou bann granparan dan lepase. Otile, ola e ola lile, sa kot ki zame nou bliye, pou fer ladans la kontigne. Refrin zot tou pou sante, Robert Soulard arive. Robert Soulard arive avek koute difin dan so lame. Ouver to laport, ti madam. Ouver to laport, madam. Ouver to laport, ti madam. Les Robert Soulard rantre. Refrin zot tou pou sante. Robert Soulard arive. Robert Soulard arive avek koute difin dan so lame. Ouver to laport, ti madam. Ouver to laport, madam. Ouver to laport, ti madam. Les Robert Soulard rantre. Kan sega tanbour ape zwe, tou seki la oblize zigile, parski sa vibe ki li done, sa vreman ou pou apresie, par lamanier ki zot prosede. Lafason ki mamzel la devis so lerin, apre lot kote so partner amene. Zot toulede tap lame, zot toulede pou tourne, pou fer ladans la kontigne. Kan sega tanbour ape zwe, tou seki la oblize zigile, parski sa vibe ki li done, sa vreman ou pou apresie, par lamanier ki zot prosede. Lafason ki mamzel la devis so lerin, apre lot kote so partner amene. Zot toulede tap lame, zot toulede pou tourne, pou fer ladans la kontigne. Refrin zot tou pou sante, Robert Soulard arive. Robert Soulard arive avek koute difin dan so lame. Ouver to laport, ti madam. Ouver to laport, madam. Ouver to laport, ti madam. Les Robert Soulard rantre. Refrin zot tou pou sante. Robert Soulard arive avek so vie divan dan so lame. Aha, aha. Ouver to laport, ti madam. Ouver to laport, o madam. Ouver to laport, ti madam. Les Robert Soulard rantre. Refrin zot tou pou sante. Robert Soulard arive. Robert Soulard arive avek boutey divin dan so lame. Eh oui, bien sûr, il est arrivé avec boutey divin dan so lame. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, mes chers amis, zot konn tre bien. Mo la, e voilà, nou atann la prosenn sanson. Arive, pran so parkour, lerla nou pez ti bouton la, e voilà. Eski zot inn pare pou diboute, danse? E an mem tan, nou fer enn koukou e bienveni a Sir Fan Ay, Sir Fan Ay ou Sir Fanny. Alor donk, e voilà, gete kouma li anvi apel limem, Sir Fan Ay ou Sir Fanny, du kote de YouTube. Alor donk, e voilà. E nou fer li enn koukou, nou dir li bienveni e bonn ekout a li, hein. Bon, bonn ekout a li. Non, pa tous ali, pa tous ali, me bonn ekout a li. Voilà. Misie UPI, du kote de Crolles, enn artis morisien ki nou konn tre bien, ki pas tre souvan sur la scène, sur l'onde. Yeah, yeah, na, na, na. Oh, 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 yeah. Yeah, yeah, na, na, na. Oh, oh, oh. Et voilà, c'était bien sûr UPIA. Et voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Ashou Acha. Salut à toi, Ashou Acha. Et aussi un coucou à Margaret René. Salut à toi, Margaret. Et sans oublier Deborah Persat. Deborah Persat, nou fer enn koukou osi a sa maman, Carole Persat. Salut à toi, Carole. Bienvenue à travers le www.moradio.com. Ala li la, Tizann. Nou ale avek la version de monsieur Yvon Antalika. Bam, bam. Nou fer enn salut e bienveni a Kovilen Norsingen e Nathalie Smolders e san oubliye Tony Smolders. Bienveni a zot. Ala. Ayo. E vwala, tibili, tibili, babam. Tibili bamba, wi. E sete misie Yvon Antalika, bien sir, ki la avek zot se swar avek so ti sante Suzanne, ki li finn repran an de Misie Menoir. Alor donk, mes chers amis, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn se swar, le nimero li anba la, mo zot trouv li pe ale laba, get li la. La, li la. La, zot trouv li la. Vwala. Se la, le +44 78 81 76 42 34. Alor donk, si zot ena enn ti lanons a fer, si zot ena enn ti swe daniverser ou enn ti swe de ninport kwa, alor donk, zot kapav fer lapel sur ce numéro. Epi osi, si zot ena enn ti sante ou de a fer zwe e sur lemision se swar, zot bizin telefonn sa nimero la ki le +44 78 81 76 42 34. On va dire, c'est le +44 78 81 76 42 34. Avoye sega. Monsieur Jean-Claude lui-même, Gaspard. Avoye sega. Le 1er zanvie dan mo lamer, mo ti zwenn mo zoli ker. Mo dir mo mama sa tifi la, mo gagn fo marye ar li. Mama dir mwa sa se ti bien, avan ki to met lakord kou, maryaz pa badinaz, mo garson, se enn benediksion. Dan tou larelizion, mo garson, se enn benediksion. Maryaz pa badinaz, mo garson, se enn benediksion. Dan tou larelizion, mo garson, se enn benediksion. Mwa, mo kontan dans sega, mo bien kontan dans sega, sa fer mwa enn gran zafer. Me mo vwasi zis letan pou danse, li anvi danse kouma mwa. Mwa kan pe zwe sega mo danse, mwa osi mo parey kouma twa. Si mo ti pe dormi mo drese, mwa osi mo parey kouma twa. Kouma mo tann sega mo pare, mwa osi mo parey kouma twa. Mo gagn fo bouze mo danse, mwa osi mo parey kouma twa. Mwa mo kontan sant sega. Mo osi parey. Mwa mo bien kontan dans sega. Mo osi parey. Avoye mwa la. Bal matapan, tanbour batan, ziska gramatin roule. Kouran napa, bal matapan, dansor masal alime. Bal matapan, tanbour batan, ziska gramatin roule. Bata makoudou, moutili, peng peng, samem gran zafer mizisien. Kanba, sousou, rasinn piman, gagn ver bouyon. Melanz ar zot divin, kavalie fer toubiyon. Ha, ha. Nouvel vinn dan zorey mo granpapa so boper. Samem bal ki ti pli popiler. Ahoy. Bal matapan, tanbour batan, ziska gramatin roule. Kouran napa, bal matapan, dansor masal alime. Bal matapan, boutey divin roule ziska gramatin. Bata makoulou, kosili, peng peng, samem gran zafer mizisien. Qu'est-ce qu'il a besoin ? Qu'est-ce qu'elle a besoin, ma frère ? Qu'est-ce qu'elle a besoin ? Qu'est-ce qu'elle a besoin ? Qu'est-ce qu'elle a besoin ? Mwa donn li bien seki li pe bizin, me wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me wi, mwa donn li tou. Mwa donn li bien seki li pe bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li pe bizin, me wi, mwa donn li tou. Ki'nn arive Titine pou to vinn may ar mwa? Mo pa konpran kouma to'nn sanz to konportman. Ki'nn arive Titine aster pou to rod mwa? La li tro tar parski mo finn fini marye. Fouti, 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 ala mo la mwa. Ala la mo tranp dan so la, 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 tien, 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 li tien, tien. Apre la nou sa yo, tien, tien, Thanos. Fouti, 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 ala mo la mama, mo tranp dan so lasos. Tien, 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 li tien, tien. Apre la nou sa yo, tien, tien, Thanos, sa koup na pey na zorey, koup na pey na zorey, koup na pey na zorey. blan bat so lake. Kann fouy trou, trou fouy kann. Kann fouy trou, a ti lera blan bat so lake. Bouze, bouze, vir, vir lekote, plonz dan solite, al kouma i ale. Tanbour la mo dada, ole ou ki ti bat sa. Ti golo vann, vann mama, ane mama ti ape donn li, donn li, donn li, donn li. Donn li mo dada, wi, mo ti ape donn li, zot a masa, me la ki ena djaz sa, sa ki apel sega. Ni na na, ni na, ni na na, ni na, ni na na, ni na, ni na na. Mwa retourne pou nou amize. Ala nou ale. Ala mwa ale, orevwar. Ala mwa ale, orevwar. Et voilà, bien sûr, enn ti Jean-Claude Gaspard avek Avoye Sega, so premie popouri, mo bizin dir, si mo pa tronpe. Alor donk, enn dimoun kapav koriz mwa si mo'nn tronpe. Alor donk, bien sir, se pou sa ki zot la. Zot kapav koriz mwa si mo'nn tronpe. Sa, sete so premie, premie, premie popouri pou mwa. Bon, sela pou zot kapav enn lot, hein, mo pa kone. Alor donk, voilà. E bien sir, si zot anvi ekout enn sante ou de, ou si zot anvi fer enn koukou kelkin ou kelkinn atraver lezonn se swar, zot bizin telefone. Le nimero, se enn WhatsApp, rien à payer, c'est gratis, c'est le +44 78 81 76 42 34. Voilà, donk si zot anvi ekout enn sante ou de sante atraver lezonn, fer lapel telefonik. Voilà, se tou ki zot ena pou fer. On y va. Dan Moris, mo ena sega, nou maravann ar triang, nou alim dife, to fini kone ki pou ena jalsa. Ravann lor nou lazam, dan nou lamizik ena lagam, kot Morisien pase, to kone ki pou ena laflam. Loye bor lamer, avek lazwa dan nou leker, nou vinn pou amize, azordi nou bliye nou lamizer. Desann anba, anba, nou de zenou fri disab, nou lev lame lao, nou kriye avoye sega. Ti lelelele, olola elala. Kan gro sega pe bate, to roule twa anba, anba. Ti lelelele, olola elala. Lelolo, ni lela, ela, ela, lala. Ti lelelele, olola elala. Kan gro sega pe bate, to roule twa anba, anba. Ti lelelele, olola elala. Lelolo, ni lela, ela, ela. E voilà, nou fer enn koukou a Ti Lamok, Bred Mouroum. Enn ti group dimoun otour enn dife, nou zwe linstriman tradisionel. Sakenn vini met so kouler, nou fer enn lakorite. Letan mo pous mo lavwa, bann madam la Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Bonzour seri. Enn sali, bienveni a Yannick Anaël. Salut à toi, Yannick. Pa dir mwa seri, mi seri. Ah non, pa dir mwa seri. Dir mwa Mister J, c'est tout, simplement. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Misie mo vwazin pe rod rol, pa kone kouma pou fer pou bat lakoz. Li dir mwa les mo met ou antivol, dan sa landrwa ena tro boukou vol. Ena toupe sa boug la, li ape fer so sinema. Seri koko, li kriye mwa, wa dir mo sodama. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Swadizan li met li bo, seve boukle, t-shirt sere, li panse mo pou sikonbe. Li ouver laport garaz, li avanse, wi, li louke. Li dir mwa si tou oke, si bizin koudme, seri signale. Napa dir mwa seri, mi seri. Et voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Josie Latchman. Salut à toi, Josie. Bienvenue à travers les ondes. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Ah non, seri. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Napa dir mwa seri, mi seri, me napa dir mwa koko. Ek mwa sa napa marse, ou ti galan, ti pou fer mwa krake. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, si zot anvi ekout enn sante ou de atraver lezonn, bizin telefone pou demann lasanson. C'est un WhatsApp, mes chers amis, le numéro WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, c'est le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp, zot fer lapel, zot kapav fer enn koukou a mwa, zot kapav fer enn koukou a kelkenn ou kelkinn, zot kapav fer enn sali a enn dimoun ki pe fet so laniverser zordi ou ninport kwa. Alor donk, c'est à zot de le faire. E sirtou, si zot anvi ekout enn ou de sante, zot bizin fer lapel. Alor donk, c'est à zot de le faire, c'est pas moi de le faire. On y va. Madegonn. Monsieur Donovan Armel, le fils de Eddie Armel. Mo mama malere. Mo mama tou le zedi, mo legim madegou. Souvenir met lor dife, fer mo leker fer mal. Touletan papa rakont nou lager 38, 45, ki manier li ti debrouye pou kapav trouve nou lekol. Sa letan mo ti ankor piti piti, pa ti konn nanye. Nou boyoy ti bizin nana pou kapav trouve nou lekol. Azordi kot nou pase, manze beze kat kote. Priye sa pa vinn ankor, sinon nou pou malere. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Gilda, Gilda la Violette. Salut à toi, Gilda. Touletan papa rakont nou lager 38, 45, ki manier li ti debrouye pou kapav nouri nou lekol. Ti la e, ola e lolo, ola e, ola e, ti la e, ola e lolo. Sa fer enn moman kot twa pe manz move mo. La to pe tro ale, to pe met nene kot pa gagn drwa. An de trwa lako mo fer twa bouz to lego. La to pe kavale, sa kone sega la li pe pil pou twa. Sa fer enn moman kot twa pe manz move mo. La to pe tro ale, to pe met nene kot pa gagn drwa. An de trwa lako mo fer twa bouz to lego. La to pe kavale, sa kone sega la li pe pil pou twa. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To mem ki fer, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To mem ki fer, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To mem ki fer, to mem ki E vwala, biensir, zot kone ki mo la avek zot azordi, mo pou la avek zot mardi swar pou lemision de Sawa Le Sega. E osi, mo pou la avek zot le vandredi avek Sega Sans Frontières. Sega Sans Frontières, vandredi prosin. Nou pou ena enn invite spesial ki apel Christophe Meyepa. Donk la, nou pou koz enn tipe lor sega. Ah wi, nou pou koz lor sega, nou bizin koze kouma pou reviv le sega, kouma pou retrouv le sega. Alor donk, swa la, prezan, vandredi swar, apartir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 21 heures sur l'île Maurice. Enn ti konversasion ki pou ena ant Mister J e misie Christophe Meyepa, biensir. Enn sali a Tina Mok, Bret Morom, ankor enn fwa, li fer enn sali a nou, alor nou fer enn sali a zot. Enn ti bros bato pou zot, misie Rico Claire limem. E vwala, nou fer enn koukou a Elisa Marie. Salut à toi, Elisa Marie. Quel plaisir, quel plaisir. Voilà, monsieur Rico Claire sur le base ce soir. Ah ouais, sur le playa. E li an randevou avek so bato ki li pe brose. Mo swete ki li finn bien bros li. Ah, donk, mwa, mo la, enn mo pou dir zot bonswar e bienveni la kot zot ete dan lemond, si zot pe ekout nou atraver laradio, e si zot pe ekout nou atraver le Twitch ou le YouTube, ou sa zot pe ekout nou atraver le de paz de Facebook. Alor, mo dir zot bienveni, si zot anvi partaze lapaz, se a zot de le fer, zot konn tre bien, se gratwi, rien a peye, zot ena pou partaze si zot dezir de le fer. Alor, donk, mes chers amis, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, kouma zot konn tre bien, le samdi swar, zot bizin fer lapel telefonik sur le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, bien sûr, nou fer enn bonswar e bienveni a Rosie Rabot. Salut à toi, Rosie. E vwala, nou ena enn lapel, nou al pran li toutswit, nou dir bonswar e bienveni, kapav bes ou radio, silvouple. Alo, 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 alo. Alo, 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 alo. Ou pa kone ou bizin alwil, alwil, avan ou telefone, ou bes ou radio, apre ou telefone. Non, mo bes li, korek la? Non, me aster la, li korek. Me kouma to telefone, mo gagn mari tapaz dan mo zorey, mo dir, kot sa sorti, mo pa ti kone, mwa. Ou kone kifer lot zorey sa, non? Pardon? Pankor sa lot zorey ki ou ena la, non? Non, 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 mem zorey, sa mem zorey mo ti ne avek. Sir? Wi, wi, definitivman. Ah. Ki manier, Misie Zak? Misie Zak, bizin dir li bien, li korek, Dieu merci, sa va tre bien. Sirtou mwa la, mo pe fer emision, mo korek, me selman, lasemenn prosenn, mo napa pou la. Vandredi, me... Ankor konze? Non, non, pa konze, sa enn kou la, mo ena enn zafer, enn laniverser spesial, ou konpran? Mo bizin al fet sa laniverser spesial la. Apre la, donk, me kikfwa, mo vini, bon, dimans swar, mo kapav vini fer enn emision pou zot, pena problem. Ok, alor. Nou va gete. Nou va gete ki arive samdi swar, ou pa gete, ou va ekoute. Non, bizin gete, bizin gete mo pou pa la, ou konpran? Wi, me to bizin pa la mem, twa. Si to pa la vandredi, si to pa la samdi, mo pa pou la. Savedir to bizin la dimans. To kone, aster mo pou la dimans. Savedir to kapav la dimans. Wi, pa kone, pa kone. Bondie beni. Me Bondie pe beni, nou ki bizin kone kouma pou pran benediksion la. Wi. Bon, mo dir ti koukou a bann ki lor baz, Josie, Nathalie, Gilda, ki ena ankor la? Rosie, e ou mem, ou pa lor baz, me ou la mem, non? Non, mo pa lor baz, mo lor vaz. Ah. Aster ki mo pou dimann ou la? Mo pa kone, mwa. De ti sega? Be vas-y, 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 donn mwa to de ti sega. Ale, wi. Mo le enn par Yoyo. Yeah. Yoyo, Soley 6 er. Yeah, Soley 6 er, version orizinal ou sa version refer? Oh, orizinal, orizinal. Ok, ok, ok. Apre? Avek lot la, enn mo demande sa la, akoz sa la bien sa, mo ti deza demande. Zanfan de Dave Sinon. Dave Sinon, Zanfan. Wi. Ok, pena problem, nou gete ki nou kapav fer pou twa. Ti bonn fam pou telefonn taler, dir mwa. Ok, ti bonn fam telefone, korek, pena problem. Nathalie, wi, Nathalie, wi. Wi, mo kone, kan zot dir mwa ti bonn fam, mo kone li mem sa. Li fek get mwa anba lapolisie la. Wi, wi, kan zot dir mwa koumsa, boss girl, boss girl, mo kone kisannla, to konpran? Wi, san lot. San lot, bien sir, vwala. Wi. Ok, Mister J. Avek plezir, pena problem. Taler nou rod sa, nou zwe sa pou twa. Ale, mersi. Mo terminn sa sante la, mo zwe to de sante. Ok, pa de problem. Ok, mersi bien. Ale, bye bye. Eh ben, c'était bien sûr premier appel ce soir de monsieur Tilamok Bred Mouroum, li finn demann de ti sega, Soleil 6 er de Yo-Yo, apre li finn demann la chanson Zanfan de Dave Sinon. Alor, nou kontign sa, apre nou zwe so de sante. Enn lot sa la. Et voilà, bien sûr, nou ena le plezir, nou ena le plezir. Ah oui, c'est sûr et certain. Ah, li'nn telefone, nou ena le plezir de zwe so ti sante ki nou vinn du kote de Seychelles avek lavwa de Dave Sinon. Alor, zot konn tre bien la chanson, li apel Zanfan, li'nn demande, nou zwe li pou li. On y va. Revolution Lamour. Sirtou son paran e son fami. Son lanvi sitan gran, son leker desi an trans, ki fer li kriye o kri, enn inspir avek lafeksion paran. Ki leker pa nou ena, pou li abandonn son zanfan, ek son vizaz inosan, li ape esper lafeksion, lamour. E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Liliane Kualo, Kualo. Salut à toi, Liliane. Kan enn gagn laz konesans, li aprann ki enn orfelin, avek enn gran lexplikasion, so leker desi dan soufrans. Ena ki absorb sa martir, ena ki pa kapav teni. Sa li reflekte dan lasosiete. Anou pran nou responsabilite. Ki leker pa nou ena, pou les so zanfan soufer. Ki gran erer ou pe komet, pli tar pou reflekte lor ou. Ou konsians pou sarze pli tar, ou leker pou blese osi. Kan ou sers lafeksion, lamour, atansion, li vire dolor. Ki leker pa nou ena, pou les so zanfan soufer. Ki gran erer pe komet, pli tar pou reflekte lor ou. Ou konsians pou sarze pli tar, ou leker pou blese osi. Kan ou sers lafeksion, lamour, atansion, li vire dolor. Atansion, li vire dolor. Atansion, li vire dolor. E vwala, bien sir, bien sir, li finn demande, li finn telefone, li finn gagn so sega, so premie, e pou ena enn deziem pou vini. Si zot anvi ekout enn ou de sega ki zot pa pe tande atraver lezonn se swar, sa ki zot bizin fer. Alor, donk, zot fer lapel, telefone, ki sir enn WhatsApp, pe inport kot sa zot ete dan lemond. Ah wi, ke se swa dan Litali, dan, bon, pa kone, dan Labelzik, dan Lafrans, dan Lalmagn, ou dan Lostrali, dan Kanada, ninport kot sa zot ete, enn ti WhatsApp, rien à payer, c'est le +44 78 81 76 42 34, mo redir, c'est le numéro, le +44 78 81 76 42 34. Alors donc, c'est à eux de le faire et à travers le WhatsApp. E aster la, nou pou al zwe la deziem sanson ke misie Michel Tilamog Bred Moro me finn demande. Ale, la, nou retourn an 1970 exactement. La, kot li gagn deziem pri dan enn konpetision à l'hôtel de ville de Curepipe en 1970. Le premier prix, c'était bien sûr monsieur Koulous avek sega Gobelet. Li sorti deziem pri avek sa sante la. E trwaziem pri, sete misie Alain Permal avek enn sante ki apel Sega Belou. Alor, eski zot rapel sa? Alor, donk, zot rapel sa. Donk, e pa bliye osi ki mo dir zot ke, bien sir, bien sir, nou pou ena enn enn ti dans ki pou ena sir lonn le 24 me, sa ti dans la, se Bal Retro. Dan sa Bal Retro la, zot kapav tann sa sante la, e biensir, zot pou kapav dans sa sante la. Alor donk, nou met enn ti poster de Bal Retro, e lerla, zot konn tre bien ki bizin fer. Lir li, sa fer enn foto, se gete kouma zot pou fer. Ena nimero telefonn, ena tou, zot kapav vini dan Bal Retro samdi prosin, le 24 me. Alor, les nou al zwe sa, nou al zwe sa ti Bal Retro la, e anmemtan, nou zwe sa ti sante Retro de 1970 de misie Yoyo Soleil Césaire. Enn sali e bienveni a Stefano Farsi. Salut, bonasera, bonasera, benvenuto, benvenuti, se pa benvenuto. E nou fer enn koukou di kote de l'Australie a Lucien Wan. Lucien Wan, bienvenue à toi. On y va. Gramatin kouma mo leve, soley Sizer pa ti ankor leve. Mo lamour ki dilo dan mo lame, li pa ti ase pou lav mo figir. Mo ti kase dan lager. Mem kout-pie mo ti bann avane. Mo mami ti kari lor dife. Dibwa pe brile dan so foye. Fam kouma twa mo pa bizin, mo zeyes la fini dapre. Ala la mama pou ti mwa si, se to pa de piti lor dife. Tou seki nou ve demande. Na, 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 na. Mo dimann mama donn kouto. Mo dimann mama donn mwa mo kouto. Mo dimann mama donn mwa mo kouto. Parski to kone li dan bolero. Momem ti fam ki ena de mari. Momem ti fam ki ena de mari. Fer grenad li pa pou fleri. Fer grenad li pa pou fleri. Fer grenad li pa pou fleri. Soulie verni ki ti eklatan. Si to menaz mo pa vle, napa mwa ki pou rant dan menaz. Kan mwa to dir mwa, mwa to pa. Mo napa pou la pou riye. Pap ki delo te fer tome. Na, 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 na. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Wenda Changor. Sa fer plezir te vwar, Wenda, touzour, kom touzour. Alor donk, nou fer enn koukou a tou lemonn ki pe ekout nou atraver laradio di kote de Lil Moris e tou seki pe ekout nou atraver le Twitch ou le YouTube e osi sir lapaz de Facebook de MGD, Mauritian Global Diaspora, e seki la prezan pe ekout nou atraver le Facebook de moradio.com. Alor donk la, kan nou tann sa sega la, Soley Sizer, ladan ena enn mo ki li dir, fler grenad pa pou fleri. Ok? Li dir sa ladan, ok? Fler grenad pa pou fleri. Apre, ena enn lot sante ki nou kone, ki nou dir, zereniom an fler. Alor donk, vwala, de fraz ki mo'nn dir, eski zot kone ki savedir sa dan lansien kreol? Dan lansien kreol, kouma bann-la dir twa, fler grenad pa pou fleri, ouswa bann-la dir twa sa, zereniom an fler. Ki sa de fraz la vedir dan ansien kreol? E vwala, si zot kone, telefone. Zot bizin fer li atraver le telefonn, hein. Le telefonn, se le +44 78 80 76 42 34, c'est le +44 78 80 76 42 34, se sa le nimero ki zot bizin telefone pou donn mwa ti, fer mwa enn ti explikasion dan sa ki linn dir la. Fler grenad pa pou fleri, zereniom li an fler. Ki savedir sa dan ansien kreol, hein? Dan kreol dan lezane 20, lezane 30, lezane 40, e petet osi lezane 50, me lezane 60, li ti ena enn tipe, apre linn disparet. Alor donk, sa, de fraz la, qu'est-ce que ça veut dire? Si zot kone, pran le telefonn, fer, se enn WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Alor donk, la, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou pou al ekout Difisil Swazire, enn sante ki pankor sorti, e li pou sorti tre biento, donk mo espere ki li pou sorti tre biento. E sa sante la apel Difisil Swazire. Ekoute les paroles de cette chanson, ekoute enn ti kou ki tranzaksion pe deroule avek misie Wilson Felix, Difisil Swazire. Nou touletrwa nou finn al lapes, nou ti pirog inn savire. E vwala, kel desizion, kel desizion li bizin fer. Donk, pa bliye, le 24, samdi le 24, bal retro, rock and roll, French song, English classic, disco, sega, zouk, vals, all tickets sold, more in advance. Ay, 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 fer atansion, mwa, pankor al divan laport, pena tiket. Alor donk, bann tiket la pe ale vit, vit, kouma gato pima. Alor, sa ki mo'nn tande, hein. Zot, bien sûr, sur le disco, ouais, sur le mixeur, pou ena DJ Strika, et bien sûr, DJ Chéni. Voilà. Li koumans apartir de 4 heures et fini apartir de 22 heures. Alor donk, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, si to anvi ekout enn ti sega ou de, kouma Misie Tilamok finn fer, Misie Michel Tilamok finn fer, seki ena pou fer, seki ena pou pran zot telefonn, fer le WhatsApp, ki est le +44 78 81 76 42 34. Voilà, c'est à zot de le faire. Un, deux, trois, quatre. Lev li lao. E wi, bien sûr, mo demann zot, ena de fraz an kreol ansien tan, ki savedir sa, hein, fler grenad pa pou anfler, zereniom anfler. Alors, c'est quoi ça ? Qu'est-ce que ça veut dire ? Ayo, ki pe arive? Tande, tande. Li touzour lamem kot twa dan ninport ki problem ki ena. Si bato to lavi ape koule, ape koule. BIX, DJ Bix. Si leprev ou pou viv le long san fin, lao li ki devin li amenn lasolision. Pasians, sitiasion, si later li deza ekri na lontan, fe ali konfians. Gard lespwar parski lavi enn mister. Mars touzour dan so lalimier. Ena meyer pou twa sorti demin yer. Krwar dan Leternel, so lamour pou twa li pwisan. Si bato to lavi ape koule, ape koule. Li touzour lamem kot twa dan ninport ki problem ki ena. Si bato to lavi ape koule, ape koule, met dan so lame li va tonbe, va tonbe. Vwala, pa pou nway twa, pou monte, pou monte. Li touzour lamem, ninport kel problem. Tande, vag la pe monte, tande. Mo bato pa pe koule, tande. Bato la li tonbe, tonbe. Pa bizin to per seki arive, ninport ki problem li to lalie, li travay pou twa. Li pou arive, ou va doute, kontigne krwar, gard lekap, li travay pou twa. Pa bizin plore si to larm, sagrin la pankor li pe ale, li travay pou twa. Zie ferme, les ali lev lavwal, donn ali pou navige to bato. Si bato to lavi ape koule, ape koule, met dan so lame li va tonbe, va tonbe. Vwala, pa pou nway twa, pou monte, pou monte. Li touzour lamem kot twa dan ninport ki problem ki ena. Si bato to lavi ape koule, ape koule, met dan so lame li va tonbe, va tonbe. Vwala, pa pou nway twa, pou monte, pou monte. Li touzour lamem, ninport kel problem. Tande, vag la pe monte, tande. Bato pa pe koule, tande. Bato la li tonbe, tonbe. Tonbe, vag la pe monte, tonbe. Bato pa pe koule, tonbe. Bato la li tonbe, tonbe. E vwala, bien sir, kouma mo demann zot, zereniom an fler, wi, zereniom an fler, ou to fler grenad pa pou fleri, to fler grenad pa pou fleri, keski sa ve dir? Alor donk, eski zot kone? Eski zot kone keski sa ve dir? Fler grenad, hein? Fler grenad pa pou fleri, ou sa, zereniom an fler, se de fraz, hein, de fraz. Zereniom an fler, keski sa ve dir, hein? E bien sir, Lafler grenad, sa pa pou fleri, nou tann li dan sega, qu'est-ce que ça veut dire ? Alors, donc, voilà. C'est à vous d'aller chercher et venir téléphoner sur le +44 78 81 76 42 34, c'est le +44 78 81 76 42 34. Laba ovan, anba montagn, kot mo ti pas mo lanfans, ena enn fi ki boukou kontan mwa. Fale ekri pou dir mwa ki so lamour pa'nn sanze e ki ankor pe esper mwa. Mwa boug bien zenn, mwa apresie mo liberte. Me la lamour pe ebloui mo lespri. Mwa boug bien zenn, mwa apresie mo liberte. Me la lamour pe ebloui mo lespri. Isi anvil, ena enn lot fi ki amoure avek mwa. Inn mem dir mwa akoz nou pa marye. Mo mazine ki'nn ariv ler pou fer enn desizion. Lekel ki mo pou swazir? Mwa boug bien zenn, mwa apresie mo liberte. Me la lamour pe ebloui mo lespri. Mwa boug bien zenn, mwa apresie mo liberte. Me la lamour pe ebloui mo lespri. Lor mo lili, avan dormi, mo mazinn zot toulede. Vreman lamour isi tan difisil. Ler pou size, mo vwar figir toulede devan mwa. Mo pa kone ki pou fer. Mwa boug bien zenn, mwa apresie mo liberte. Me la lamour pe ebloui mo lespri. Mwa boug bien zenn, mwa apresie mo liberte. Me la lamour pe ebloui mo lespri. Me la lamour pe ebloui mo lespri. Eh oui, c'était bann Seselwa avek Lamour difisil. Eh oui, sur le www.mauradio.com, lemision se Koz Zot, mo la, zot la, nou tou la. E biensir, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, zot kone ki zot bizin fer. Ah wi, zot kone, mo pa pou dir zot ki zot bizin fer. Seki zot bizin fer, zot bizin pran zot telefonn, zot WhatsApp, azout sa nimero la, le +44 78 81 76 42 34. Zot trouv li anba la, se le +44 78 81 76 42 34. Se nimero ki zot bizin azoute lor zot WhatsApp. La, zot kapav fer lapel telefonik. Zot kapav fer enn ti koukou a mwa, zot fer enn koukou a kelkenn ou kelkinn ki pe marye, et cetera, et cetera. Bon, anfin, bon, laniverser, sipa kwa. Alor donk, zot a zot de le fer, e la, zot kapav demann enn ti sante ou de a zwe pou zot osi. Donk, c'est à vous de le faire. Madi, madi, roul ali sega. Kot zot? Mwa, mo dan mo linz. Zot kot zot ete? Ah wi, volim monte a fon, diboute, danse, sawale. Ale, roul ali sega. Ena enn trik pou dir ou, mamzel, ou le reyonan. Me kan ou pase, ou parfin, sa sol la mwen vinn monte, rann mwen fou. Zoli ti kafrine, lizie rise, metisa, bien fasone. Mi na pwin bezwin apros ou, mi na pwin bezwin tous ou, pou mi konn out valer. Roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya, mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya, mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya, mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya, mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Les mwa exprim mwa, pli sinp dan mo langaz natal, oh. Depi mo finn krwaz ou, mwa mo akable. Mo finn atire par ou manier, finn ipnotize par ou sourir. Parfwa mo demann mwa mem si mo dan enn rev. Ayo, ayo, mademwazel, silvouple, eskiz mwa. Rakont mwa sa ti dans, me wi, trap mo lame. Ni ve pa bat lakol, ni pou zwe kout ker. Donn amwa lafors pou konkerir out ker. Mo pa le ofans ou, ni met ou malalez. Sinpleman mo anvi, me wi, fer ou konesans. Gete, roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya, mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya, mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya, mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou, kafrine. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya, mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Fil zafer la. E vwala, biensir, nou fil zafer la avek misie Madi Madi. Ben, roul ali sega, roul ali sega. Alor donk, lakestion mo demande, zereniom an fler, sa fraz la, ki sa ve dir sa? Zereniom an fler. Epi lot kestion, se ki lot fraz ki mo dir osi, ki trouv dan enn lot sega, ki dir, fler grenad pa pou fleri. Fler grenad pa pou fleri. Alor donk, si zot kone, alor donk, pa ekrir li lor chat, pa ekrir li okenn par, ale telefone, esey vinn koz avek mwa, koumsa nou kapav fer enn ti diskision, koumsa nou kapav fer zot kone exakteman ki sa ve dir zereniom an fler. Apre, donk, osi, fler grenad napa pou fleri. Qu'est-ce que ça veut dire, mes chers amis? Aha! Merci, musique 974. Pa dir mwa mo'nn zwe sa taler la, la, hein? Mo krwar mo'nn zwe sa, non? Mo pa sir. Ah wi, bien sir, mo'nn zwe li. Ale, nou bat sannla la. Bon manze, nou ale. Bon apeti. E vwala, bien sir, sur le www.mauradio.com, mo espere ki zot inn bien manze, parski se te bon manze, e ki zot boyo finn ranpli, donk, e vwala. E vwala, zot kone ki zot bizin fer si zot anvi ekout enn sega ou de atraver lezonn, donk, pa ezite, pa ezite. Vwala, fer le nimero swivan, zot konn tre bien, se enn WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34, sa se le nimero ki zot bizin telefone pou demann mwa enn ou de sega. Alor donk, vwala, c'est à vous de le faire. Epi osi, si zot konn larepons, kouma mo dir zot koumsa, dan sega, zot finn tann dir ke zereniom li an fler. Zereniom, zereniom, zereniom li an fler. Zot tann sa dan sa sega. Ah wi, dan enn sega, zot tann sa, ki apel sega Manivel, bien sir. Apre, dan ke Soley 6 er, zot tann dir ki fler grenad napa pou fleri. Fler grenad napa pou fleri. Eski zot kone ki savedir sa? Alor, si zot kone, zot kapav pran zot telefonn, fer zot le nimero de sa WhatsApp la, zot konn tre bien, mo pa pou dir li ankor. Non, les mo dir li, pankor zot bliye. Le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà. Nou al ekout Lil La Réunion, enn ti mixaz de China Singer Officiel, Ti Fleur Fane. Version sega, nou ale tranble, papie mouye, pa tranpe, mo dan mo linz, zot kot zot ete. E vwala, bien sir, mo ena enn lapel. Ah, mo pran lapel la toutswit. Alo, salut. Hi. Hello, Mr. J. Hello. Is that Natalie? Yes, it is. You see, I recognize your voice already. I would have hoped so after all these years. I know, I know. Yeah, after all these years, I must. It's a must for me to recognize your voice, yeah? I don't make tea anymore either. You don't what? I don't make tea anymore either. You don't make tea? No. Oh, what do you do nowadays? Coffee? Yeah. Ah, so you see, that's better. That's better. Stronger. We've gone up in the world. Exactly, exactly. No more tea, now coffee time. Let's go for it. Okay, well, I'm gonna give the phone to Dad 'cause he's gonna tell you the two songs, 'cause he... Tell him what you want. You say Mo Dada by Group Latanier. Say Mo Dada. Mo Dada, Group Latanier. Yeah. Yes. Okay. And the other one by Nancy is her first, what do they call, Bits and Pieces. What bits and pieces? What bits and pieces? What is this? What is he talking about? Ah, ou pe tann mwa bien? Of course. Alright. Mo rapel, Nancy ti fer enn album. So premie, Bout par bout. Pa, ah, non, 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 non. Which one? Which song? Which one are you talking about? He's not gonna be able to hear it. He will. Whilst it plays on my phone? Yeah, should do. Sa, ouais, ouais, sa. What? Ou kone, ou fek dir li ou mem la. What's this? Okay, I'm just waiting, I'm just waiting. Don't go blank on me, please. Non, mo pa'nn tann nanye. No, I can't hear nothing. Ariv, ariv o son. Non, vinn dir mwa, vinn dir mwa, vinn dir mwa li, vinn pran telefonn, silteple. Ah ouais, Potpourri par Nancy, so premie. Potpourri, non, the one she said, Kari Poson. Ouais, that's one, yeah. Okay, right, okay, that's all. Kari Poson, Nancy Desrougères. Ok, pa problem, pena problem. Kouma ou la, mwa osi mo pou donn pou mo de, mo de pou mwa ankor. Non, me ta to sone. Ah, bien, ta to sone, wi. So, eski to konn ki savedir sa? Zeriyon manfle avek fler grenad pankor fleri. Fler grenad pa pou fleri. Ou kone, mo pou dir ou koumsa. Hein. Tou sa bann bann mo konn ou la, right? Ou kone dan sak sante ki ena, seki ou touzour mo dir dimoun osi parey. Pou ena 100 dimoun, sa ena zot, kan zot dan enn sitiasion, nou osi nou bizin servi mem sitiasion, pou nou sitiasion, nou met nou dan mem sitiasion. Ou pe konpran mwa la, non? Right. Se pa kouma pou dir, pou zeriyon avek lot la ki grenadinn. Non, grenad pankor fleri. Grenad pa pou fleri. Fler grenad pa pou fleri. Ouais, sa mo pa pou kapav donn so repons sa la. Ok. Zeriyon manfler. Zeriyon manfler, sa mo pa kapav kone. Sa si to pa kone. Toulede to pa kone, alor. Ouais, alor, pa kone. Alor, mo sipoze pou ena enn dimoun ki pou kapav vinn dir mwa, zeriyon manfler. Zordi dan zero. Pardon? Mo dir zordi dan zero. Pa fer nanye, sorti dan zero, to kapav vinn dan enn, dan de, to kapav al ziska lor 10, tou sa, pena problem. Ok, alor. Ale, right. Ale, right. Taler to sone, taler to sone. Sone ankor, mo koze, mo zwe, mo arive, mo zwe sa de sega Nathalie finn demande la. Apre lerla, nou zwe ankor de trwa sega, apre to sone, ok? Ok, alor, pa de problem. Koumsa, lezot dimoun osi kapav vinn fer enn ti lapel, enn ti lapel, se pa, parski personn pa pe rod fer lapel, zot tou pe rod fer pios. Zot pe fouye. Zot pe fer, ouais, exactement, exactement. Ok, mersi, mersi d'avoir appelé. Taler, taler, voilà, pa de problem. Parski lalign la, li ouver, li to kapav sone kan to anvi, me les inpe letan pase, ok? Ok, ale, bye. Ale, mersi d'avoir appelé. Ale, bye bye. Et voilà, bien sûr, she phoned, really. She is the one that phoned. It's Natalie that phoned. And then, obviously, she can't pronounce those Mauritian words properly, so she passed me on to that. Et voilà. Un salut et bienvenue à Jocelyne Cotte. Jocelyne, mo pa kone si mo dir twa boner, salut, me kanmem sa, mo dir twa li boner, mo dir li aster, si mo pa dir li boner. E mo dir enn salut à Marie-Jo. Salut à toi, Marie-Jo, j'espère que tu vas très bien. Alors donc, et puis aussi, un salut à Emma, Stana, Lumba, Zoel, salut à zot. Hello, Mister DJ, hey, Mister Jacques, ta, ki Mister DJ? Oui, anyway, I hope you're having a good time so far with me. Donc, et voilà. Mo espere ke vous avez passé un très bon moment avec moi jusqu'à maintenant. Alors, nou pou ale tout de suite avec, kouma apele? Ah, nou ti pe zwe sa, non? Ti Fler Fane. Ale. Eski sa ta pa dan sante la? Ah wi, li dan sante la. Se lamour, ti fler fane, ti fler eme. E vwala, bien sir, mo swete zot finn apresie sa ti morso la. Ti fler fane. Tou se lamour. E vwala, mes chers amis, zot pe ekout lemision De Kot Zot, ki la avek zot tou le samdi a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe e 22h sur l'île Maurice. E bien sir, zot konn tre bien ki mo la avek zot le vandredi swar e le mardi swar. Le mardi swar, zot konn tre bien, nou zwe bann ti sega lor 45 tour, lor vinil, zot tann so tapaz, zot tann so tou. Alor donk, vwala, si zot anvi ekout bann ti sega di pase ki zot inn bliye, ki petet zot pa ti kone osi, donk le mardi swar, a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe e 22h sur l'île Maurice, mo amenn zot sa bann vie souvenir la, bann bon souvenir osi, alor, du passé, sur le www.mauradio.com. E le vandredi, zot konn tre bien, se Sega Sans Frontières, Sega Sans Frontières, se Sega pena frontier. Alor donk, zot bann oditer ki abitie pran par, zot konn tre bien ki bizin fer. Zot avoy mwa zot de ti sega a zwe sur la deuxième partie, hein, la deuxième partie de Sega Sans Frontières. Alor donk, zot avoy mwa zot de ti sega a partir de maintenant. Ah oui, de maintenant ziska zedi swar, se le dernie zour ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega pou zwe vandredi prosin. E vandredi prosin, mo pou ena enn invite spesial, enn invite ki s'appelle Christopher Meyepa. E la, nou pou koz enn tipe lor sega, kouma nou pou fer reviv le sega, kouma nou pou met sega dan lemond, kouma nou pou fer sa arive. Donk, vwala, ce sera à partir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 21h sur l'île Maurice pour cette émission de Sega Sans Frontières avec mon invité ki pou la, fingers crossed, wi, fingers crossed, kouma nou dir, li pou la, e bien sir, nou pou koz enn tipe lor sega, lor sega, lamizik sega. Alor donk, vwala, se a zot d'être là présent à travers les ondes. Alor, seki nou bizin fer aster la, mo krwar inn ariv ler pou nou zwe sante ki Natalie, she called that asked me to play this song for her. So what I'm gonna do, I will do this. I will do this for you, Natalie. We do the potpourri first. There we go. Kari poson. That's what Daddy told me. I hope that's the one. On y va tout de suite. E zot isi, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn se swar, pe inport kisannla ou ete, ki ou ete, kot ou ete, ninport kot sa zot ete dan lemond, c'est gratuit, rien à payer, c'est un WhatsApp. Le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. Pran zot telefonn, telefonn mwa, e bien sir, zot kapav dir mwa zot de sega, enn ou de sega ki zot anvi ekoute se swar. E osi, mo demann zot, zereniom an fler, ki sa ve dir sa? Epi osi, fler grenad, li pa pou fleri, ki sa ve dir sa? Nou tann sa dan de sega, zereniom an fler e fler grenad, li pa pou fleri. Qu'est-ce que ça veut dire, mes chers amis? Si zot kone lansien kreol, telefone, fer mwa kone. Kan mo granmama li kwi kari poson, li frir so poson avan. Kan mo granmama li kwi kari poson, nanye li pa kite. Kan mo granmama li kwi kari poson, li frir so poson avan. Kan mo granmama li kwi kari poson, nanye li pa kite. Ti bouzi vakabon, ti manier finn kas so karem. Oi, oi, oi. Ti bouzi vakabon, ti manier finn kas so karem. Alala, li done lasos. Alala, li done kari poson. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. Ay, ay, ay. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. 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 Ila e, ila le. somey. Ayo. Doucement, lentement. E bien sir, Rosanna pa le leve. Et voilà, c'était la première chanson demandée par Nathalie. Et maintenant, mo pe lir, mo pe trouve ke Marie-Jo, merci pour le Ah, le petit phrase, c'est gentil, bien sûr. Notre amitié n'a pas de frontières. Ça fait longtemps, hein. Oh, waouh, nou ti ankor zenn. E nou ankor zenn, hein, nou ankor zenn, pa kas latet. Alors donc, Marie-Josée Clancy, merci, merci, merci pour ce petit message. Et puis aussi Emma, Emma Estana, Lamba Joël. I've been a lovely pleasure to see you. Keep it up. I will try. I will try. Mais nice to see you too on the show. That's great. Alors donc, ben voilà, la prochaine chanson ki li finn demande, c'était Mo Dada. Mo Dada du groupe Latanier. On y va tout de suite. Nathalie, this is for you. My Dada. My Dada. Well, I got to say it in English. Lontan, ler mo ti al lekol, mo ti aprann angle, franse, kouma sant sega mo pa ti kone, kouma mo pou fer banane. Lontan, ler mo ti al lekol, mo ti aprann angle, franse, kouma sant sega mo pa ti kone, kouma mo pou fer fet banane. Ti konn 45 ki ti deklare, ti konn 45 ki ti deklare, ti konn 45 ki ti deklare, ti le pa ti ena dan lakaz. Ti konn 45 ki ti deklare, ti konn 45 ki ti deklare, ti konn 45 ki ti deklare, ti le pa ti ena dan nou lakaz. Premie avion ki ti vinn Moris, premie avion ki ti vinn Moris, premie avion ki ti vinn Moris, tou Morisien trakase. Premie avion ki ti vinn Moris, premie avion ki ti vinn Moris, premie avion ki ti vinn Moris, tou Morisien ti ape trakase. Ale! Angle ti dir, "Don't be afraid." Angle ti dir, "Don't be afraid." Days of today, you will see a rocket like motor car in Mauritius. Angle ti dir, "Don't be afraid." Angle ti dir, "Don't be afraid." Days of today, you will see a rocket like motor car in Mauritius. Mo dada pa bizin ou ale, mo dada pa bizin ou ale, mo dada pa bizin ou ale, sa letan la finn vinn ankor. Mo dada res an bon morso, mo dada res an bon morso, mo dada res an bon morso, sa letan la finn retourne. Mo dada pa bizin ou ale, mo dada pa bizin ou ale, mo dada pa bizin ou ale, sa letan la finn vinn ankor. Mo dada res an bon morso, mo dada res an bon morso, mo dada res an bon morso, sa letan la finn retourne. Dimoun fer letour dife, karavann ape sakouye, kote get lerin balanse, ena dimoun napa le konpran. Dimoun fer letour dife, karavann ape sakouye, kote get lerin balanse, ena boukou napa le konpran. Oh la la, eh, oh la, eh, oh la la, eh, oh la la, eh, oh la la, eh, oh la, eh, la la. Oh la la, eh, oh la, eh, lo, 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 la la, eh, lo, lo, la la, eh, oh la la, eh, oh la, eh, la. Et voilà, c'était bien sûr la version du groupe Latanier avec la voix de Ram Joganat Modada, bien sûr, l'auteur, compositeur et interprète de cette chanson, et c'était bien sûr monsieur Steve, kouma li apele ? Brabant, voilà, Steve Brabant, excuse-moi. Alors donc, lespri finn al enn tipe lwin. Alors, les nou al ekout enn tipe du côté de l'île de la Réunion. Rom la, li pa bon mem, ou bwar mem, reyone. Nou mixe li, nou ale. Rom la, li pa bon mem. Rom la, li pa bon mem. Rom la, li pa bon mem. Li pa bon mem. Li pa bon mem. Anou ale, anou ale, anou ale, anou ale, anou ale. Aha. Aha. Li pa bon. Li bon. Goute, goute. DJ Greg, DJ Greg. Ah, se nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Et voilà, bien sûr, rom la napa bon mem, li bon mem, mo bann kamarad, zot konn tre bien ki zot bizin fer le samdi swar si zot anvi ekout enn sega ou de. Alor donk, voilà, seki zot bizin fer, zot fer seki bizin fer. Zot fer seki bizin fer. Pran zot telefonn, fer le WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34. Wi, se sa ki zot bizin fer. Zot pran zot telefonn, al dan zot WhatsApp, fer le +44 44 78 81 76 42 34. Lerla zot kapav demann mwa enn ti sante ou de. Apre lerla, si zot anvi panse pli tar, zot retourne, redemann mwa enn de lot sante, se pa grav, se ok, enn ou de, apre pa fer nanye, me zot kapav telefone, kouma zot panse enn de ti sante, zot kapav telefone. Vwala. Epi osi, mo dir zot de zafer, Zereyom Yanfler, zot tann sa dan sega, ki savedir sa fraz la, ki savedir sa? Epi osi, ena enn lot fraz ki nou finn tande dan enn lot sega ki apel Soley Sizer, fler grenad li pa pou fleri, fler grenad li pa pou fleri, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire, mes chers amis? Alor, eski zot pe satisfe la? Si zot pe satisfe, avoy mwa ti leker, avoy mwa ti laflam, dir mwa zot pe satisfe dan sa fason la. Alor, pou linstan, mo fer zot ekout sa parski mo satisfe. Ena ki get soley, zot mazinn lalinn. Twa to koz to kamarad, to gagn grander. Kan twa travay, to koz to patron, nanye napa bon. Donn twa diri, to rod makaroni. To mem nepli konpran ki to bizin. Aret sa manier la, to pe fatig to prosin. Aret plegne kouma bann insatisfe. Sa mantalite la pou nwir to panse. Kikfwa to bizin aprann kiksoz dan sak sitiasion. Aret plegne kouma bann insatisfe. Sa mantalite la pou nwir to panse. Kikfwa to bizin aprann kiksoz dan sak sitiasion. Kan lasoley to dir li tro for, kan lapli tonbe to pa pou al deor, to pa satisfe ar nanye, to nek kontan plegne. Les mo dir twa ki lavi li zoli, aprann dir mersi, apresie, kree, rod pozitivite, se sa ki to ete. Aret plegne kouma bann insatisfe. Sa mantalite la pou nwir to panse. Kikfwa to bizin aprann kiksoz dan sak sitiasion. Aret plegne kouma bann insatisfe. Sa mantalite la pou nwir to panse. Kikfwa to bizin aprann kiksoz dan sak sitiasion. Pa bliye ki dan tou kiksoz ki nou fer, nou bizin boukou lamour, lamour, lamour. E dan sak sitiasion, ena enn mision. Aksepte li kouma enn kado Bondie pou trouv sime verite. Aret plegne kouma bann insatisfe. Sa mantalite la pou nwir to panse. Kikfwa to bizin aprann kiksoz dan sak sitiasion. Aret plegne kouma bann insatisfe. Sa mantalite la pou nwir to panse. Kikfwa to bizin aprann kiksoz dan sak sitiasion. Pa bliye, ki dan tou kiksoz, to bizin met lamour. E dan sak sitiasion, nou ena enn mision, enn mision. Aksepte li kouma enn kado Bondie. Pou trouv sime verite. Aksepte li kouma kado Bondie, sime verite. La, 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 la. E vwala, biensir, Satisfe de Kate. Mwa, mo satisfe. E mo espere zot tou zot inn satisfe. Alor, nou kontign satisfe. Ki zot dir? Nou ale koumsa. Koumsa, eski zot inn pare? Nou balans tou lerin sounouk. Saki ena lerin sounouk, li balanse, an. Saki pena. Asize get so, get lekin sounouk balanse. Selecta John. Ale laba, sak le gayar. Ale lao, lale koko. Ale laba, sak le gayar. Na kas koko, na bwar dolo. Ale laba, pi tou le gayar. Na roul sega, na dans maloya. Laba, lakaz baba, ewa, gayar lela. Laba, lakaz baba, ewa, lanbians ena. Gayar lela, na bat kare. Lakaz lele, na dir adie, gramoun bebe, na bat kare. Lakaz Loran, kaz Loran, kote levre, kote Bondie. Laba, lakaz baba, ewa, gayar lela. Laba, lakaz baba, ewa, lanbians ena. Gayar lela, ale laba, wa Maxime lakaz Madina, sak le gayar. Na dir li gayar le mor dan kanal. Wi, na roul sega si Benoit lela na lage. Wi, na roule, na kraze ziska ter. Ale lao, wi, lao, wa Pierrot dan dlo, lale koko. Patate, ale kas manpolo. Wi, ale lao, tir sa koko zako dan plak so. Ale laba, kaz baba, laba, lakaz baba. Ewa, gayar lela. Laba, lakaz baba. Ewa, lanbians ena. Laba gayar lela. Laba gayar lela. Laba gayar lela. Boum. Ale laba, sak le gayar. Ale lao, lale koko. E vwala, bien sir, mo espere ki sa inn fer zot boukou de plezir. Mwa, mo pe gagn mari plezir. Salut et bienvenue à Nicolas Némorin. Salut à toi, Nicolas. Bienvenue à travers les ondes. Ça fait plaisir. Pa gagn somey dan Moris, katremonn pe fer tro so, ou dormi ou kwa? Ouswa lamizik la pa pe fer zot dormi? Enn ant le de. Fer mwa kone, Némorin. Fer mwa kone, Nicolas Némorin. Lamizik pa pe fer dormi ouswa saler pa pe fer dormi? Dir mwa to bien kot to ete, me nou de, nou kone. Ki aster to amoure. rekonet tou to zefor. Mo aksepte, mo pena tor. Kouma twa mo rev, li fo ki mo eme. Me letan pase, fer zis bliye. Me leker segne. Dir mwa to bien kot to ete. Me nou de, nou kone. Get twa pre, ta ki to ere, ki aster to amoure. Paz finn tourne, li finn ferme, me lamour li dire. Par twa mo'nn aprann lamour dan tou so profonder. Me mi amenn boner, me pli li for, li dir atann, li les nou ater. Azordi mo kapav dir san regre, san ranker, parski souvenir, se enn leson lavi pou protez mo leker. Pou abes tou mo baryer, pou renons tou mo frayer, pou zis to sourir, pou perdi mo reper. Kouma lorgey kapav detrir seki lamour nou'nn batir. Nou avans fier, me dan noumem nou kone ki letan pase, fer zis bliye. Me leker segne. Dir mwa to bien kot to ete. Me nou de, nou kone. Get twa pre, ta ki to ere, ki aster to amoure. Paz finn tourne, li finn ferme, me lamour li dire. Pou abes tou mo baryer, pou renons tou mo frayer, pou zis to sourir, pou perdi mo reper. Me kouma lorgey kapav detrir seki lamour nou'nn batir. Nou avans fier, me dan noumem nou kone. Me letan pase, fer zis bliye. Me leker segne. Dir mwa to bien kot to ete. Me nou de, nou kone. Get twa pre, ta ki to ere, ki aster to amoure. Paz finn tourne, li finn ferme, me lamour li dire. Get twa pre, ta ki to ere, ki aster to amoure. Paz finn tourne, li finn ferme. Et voilà, mo pa kone si mo gagn enn ti problem de teknik, enn ti problem de rezo, je ne sais pas. Donk, voilà, nou kontigne kanmem sa. Avoy mwa enn ti mesaz lor WhatsApp, si zot trouv enn ti problem rezo kelkepar. Donk, voilà, mo espere ki zot kapav fer sa pou mwa. Ale. Isi lanbians le bon, lanbians le dou, si ti ve danse, mademwazel. Isi lanbians le bon, lanbians le dou, si ti ve danse, mademwazel. Isi lanbians le bon, lanbians le dou, si ti ve danse, mademwazel. Si ti ve danse, mademwazel, atrap to zip, ser to gayar. Ma tant Felice, roul to kor dou koumsa la. Ma tant Felice, roul to kor dou koumsa la. Ma tant Felice, roul to kor dou koumsa la. Mi emre ki zot aplodi for DJ Go, silvouple. Vilin, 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 vilin manier. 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 Mwa li fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa bann li rode. Mwa li fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa bann li rode. Mwa li fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa bann li rode. Mwa li fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa bann li rode. Mamzel kone ren rakonte, li ed pa bout, li vann atwe, larenn komera si kartie, li rouv labous pou invante. Mamzel kone ren